បើសិនជាគ្រាន់តែបុគ្គលគ្រាន់ជាមេគ្រួសារម្នាក់ដឹកនាំគ្រួសារគេឆ្លាតជាងទៅទៀតបាទណាគេមិនមែនត្រឹមតែគេថាអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិទៅជាឲ្យប្រជាជនរហាមណាដូចនេះទេណាដូច្នេះយើងមើលអស់តាំងពីដីសម្បត្តិសម្បត្តិហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងអស់ដីអស់ព្រៃបាទដីសម្បត្តិទាំងអស់ហ្នឹងគេថាបើសិនជាយើងឆ្លាតយើងមិនមែនឲ្យដីទៅគេធ្វើចឹងទេយើងហេតុអីថាយើងមិនមានសមត្ថភាពធ្វើខ្លួនឯងក្នុងយើងតែជារដ្ឋបាលនោះណាយើងចាំបាច់ឲ្យគេធ្វើចឹងហើយសំបីតែចឹងបានថាមានចំណុចជាច្រើនសំបីតែកន្លែងទិសចោក្តីអង្គរវត្តក្តីគ្រឿងផ្សេងទៀតខ្មែរយើងមានច្រើនណាស់ដែលមានសមត្ថភាពក៏ប៉ុន្តែច្បាប់ដើម្បីដែលយើងចាត់ចែងនឹងរៀបចំនឹងគេថាយើងមិនបានយកមកប្រើគ្រប់ក្រុមដើម្បីជាផលប្រយោជន៍ពិតប្រាកដរបស់ប្រជាជាតិបាទតែទីជាផលប្រយោជន៍របស់បុគ្គលហើយនឹងក្រុមគ្រួសារអ្វីទាំងអស់នេះគឺជាចំណុចខ្សោយរបស់គណៈប្រជាជនឯក្នុងនោះប្រជាជនបងប្អូនខ្មែរយើងទៅយុវជនទាំងអស់ក៏ឃើញដែរហើយមានការសោកស្ដាយឲ្យខ្ញុំនៅប្រទេសក្រៅនៅខាងបតនៅខាងនេះសមុទ្រអាណេះក៏មានការសោកស្ដាយណាចង់ឃើញខ្មែរយើងនឹងកែរួមរងគ្នាហើយកូនចៅមានការចេះដឹងឲ្យក្មេងៗមិនមែនយើងធំជាមនុស្សមិនអន់ទេខ្មែរយើងមិនមែនល្ងង់ទេយើងគ្រាន់តែថាខ្មែរយើងគ្រាន់តែគ្នាអត់មានឱកាសមិនបានផ្ដល់អានឹងឲ្យគ្នាអញ្ចឹងបានថារត់រត់លុយរត់កោតតែគេចូលរត់កោតតែហូរចូលរត់ឆ្នាំហ៎ណាក្នុងមួយឆ្នាំជាមួយកោតហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនគេយកទៅរៀបចំប្រកបក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិហ្នឹងអានឹងគេថាមានការរីកចម្រើនច្រើនអញ្ចឹងបានថាទាំងអស់ហ្នឹងយើងឃើញថាជាចំណុចខ្សោយតែគួរណាតែសពថ្ងៃហ្នឹងខ្មែរយើងគួរណាតែរួមរុំនេះកែលម្អអាហ្នឹងដើម្បីបរិបផ្លូវដើរឲ្យបានល្អវិញបាទអរគុណច្រើនលោកបងមួយលេងបាទបន្ថែមលើអ្វីដែលគាត់បានបកស្រាយតើបងប្រដិននោះអាចមានអ្វីបន្ថែមលើណាគ្រប់គ្រាន់ហើយបាទបងខាងនេះមានច្បាស់ហើយចង់បន្ថែមបាទបាទលពូនរេបាទសុខចិត្តខ្ញុំខោបន្ថែមថាដំណឹងថ្មីថ្មីចុងក្រោយនេះគឺថាខ្ញុំជឿថាបើថាយើងយកថាផែនទីយកមកដល់លើទៅជួបគ្នាក្រោយបើថាយើងផែនទីយើងមកឡាបញ្ជាក់ថាប្រគល់ព្រំដែននៅណាបានទេព្រោះយើងថាប្រគល់ព្រំដែននេះចូលក្នុងដីខ្មែរយួនគេថាមិនមែនដីរបស់គេបាទដូច្នេះលោកសំរងស៊ីគាត់ដែលថ្មីថ្មីនេះគាត់ប្រកាសថាមានតាមវិទ្យាសាស្ត្រតែគេប្រើ GPS ណាបាទគឺ GPS នេះគឺជាវិទ្យាសាស្ត្រទំនើបមួយដែលมันអាចមានអាណាបកាយបានទេបាទព្រោះបើយើងទៅកន្លែងព្រំប្រគល់ព្រំដែនហ្នឹងយើងយកឲ្យ GPS ទៅដកកន្លែងហ្នឹងយើងចុចមើលទៅអា GPS វាប្រាប់យើងថានៅក្នុងផែនទីអាប្រគល់ព្រំដែននៅកន្លែងណាបាទរួចដល់យើងបានអាផែនទីពិតប្រកបពីអង្គការសហជីវិតមកអាជាមួយនឹងអា GPS ហ្នឹងវាប្រកាសថាអូឥឡូវបោះព្រំដែនកន្លែងហ្នឹងវាចម្ងាយ500ម៉ែត្រពីអានេះផែនទីនៃគូបាទអាហ្នឹងវាជាផ្ោះតាំងច្បាស់ស្លែកដែលគ្មានអាណាចកាយបានគ្រាន់ថាបញ្ហានៅថាតើនរណាអាចជួយយើងបានបើយើងដឹងថាចោលមួយលួចគោយើងហើយចោលទៅហើយហើយបើយើងមិនបើបលិសឬក៏គ្មានបលិសដែលមកជួយយើងបានធ្វើម៉េចទៅយកគោយើងមាន GPS ឬក៏យើងមានផែនទីហ្នឹងពីហ្នឹងក៏ជួយបានដូចអញ្ចឹងមកថាប្រឡប់ទៅវិញគឺថាបើយើងត្រូវតែប្តឹងអន្តរជាតិទៅរកអន្តរជាតិទៅរកអីក៏យើងយកអានេះជាផោះតាមព្រោះអានេះជាផោះតាមក៏ល្អជាងផុតចាំបាទបាទអរគុណច្រើនអរគុណបាទតាមមើលកូកានឹងមួយលានហើយនឹងបងកណុកនិយាយដូចថាដំងនឹងសពប្រពន្ធបាទថាពីព្រោះសិតតែសំណួរយើងឆ្លើយមករួចដូចគ្នាគិតដូចតែគ្នាតែអញ្ចឹងបាទចុះបើសិនជាបានផែនទីមកហើយបើអត់យក GPS ទៅដូចតែគ្នានឹងយកផែនទីខ្ចីគេមកក៏ដូចតែអត់ខ្ចីបាទពូវាអ្នកនឹងការមានលក្ខធំនៅហ៊ុនសែនហើយចាហ្នឹងហើយបាទឥឡូវហ៊ុនសែនក៏ថាក៏ថាទៅវាមិនធ្វើធ្វើមិនគេបើតែយកខែទីនឹងមកបើតែយកមកដល់ក្នុងដៃហើយបើដល់តែក្នុងដៃនោះអត់បញ្ជាគេទៅអត់ទៅខ្លួនឯងផ្ទាល់ទៅវាហ្នឹងឯងឯងបើយើងទៅដល់ព្រំដែនយើងទៅដល់កន្លែងបកគោហ្នឹងវាមិនធ្វើយើងថាឯងបកគោហ្នឹងនៅក្នុងដីខ្មែរទេយល់ទៅថាទេបកគោហ្នឹងក្នុងដីវាពីព្រោះយើងយកខែនៅក្នុងផែនទីតែបកគោលនេះវាថាមកមែនទេបកគោលនេះមែនដល់បកាយគ្នាតាំងសាយបកាយនឹងសាដល់យីបឡាយក GPS មកវាអត់មានបកាយបានមិនអាចបកាយបានទេណាព្រោះអញ្ចឹងបានថាឥឡូវមានអាណាដែលទៅជាអាញាកណ្ដាលជាអាញាកណ្ដាលក្នុងបញ្ហាហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាដូចមួយលេងគាត់មានប្រសាសន៍មុនអញ្ចឹងគឺថាអន្តរជាតិទាំងប្រទេសសញ្ញាអាកូរបារីនឹងជួយយើងអានោះបានយកទៅលើកបានបាទបាទអន្តរជាតិហ្នឹងទន់តែហ៊ុនតែហ្នឹងអញ្ជើញគេដែរ
bà bà hôn tên mình chơi tại xong rằng tí cái nạp bà chẳng cái mình mọc bà rừng là tập bánh á bà dương thì chúng ngon nó thì chúng ngon là đàn bà chúng vô tha chai của tôi khuyết mà là khuyên từ đáy lắm bà dừng lìa với máu lìa với lìa tay tới tay tay quên nè rồi bà dừng lìa chính nhé bà dừng lìa chính nhé bà nhóm con ta chọn chạy để thà nông ca để dương thà dễ chân mà thà nông nít nhóm con ta chọn chạy chậm nói để thà bà sân chia chăn chạy bật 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 nông ca bỏ sái dương là khơi nhảy còn một tay nhóm sẽ đạp xin lên tới cái thà đôi giờ bọn người biết đấy phù thà đất đấy có quả miền xa hạ lưu chi mình biết toàn miền chủng nửa nữa toàn miền chủng nửa rương ní bà sân chi dương vượt này cả hàng cô này vô bái cái thà việt thất nơi lưu dương thì nhóm ở câu kia thì và thất nơi lưu dương chun thất nơi lưu vật kia chun thất nơi lưu dương tận ngọc nỉ bà sân chi cái thứ con tại lọt lái hai dương nơi mình biết dương nơi mình xiếng và nắng kêu chi dương ta nói chồng một hôn ở tà lá nó là nắng bà gì đấy và nữa đối với này dương mang chiên chồng rối mang cả lá phần năng đối với này nhung con ta thà trong bằng hang được thà các chia làm với cái ta dương đa cả lá ốc á dương chồng rối ở này nó ăn miếng cả lá đà và nữa dương ăn chồng rối ở này nó ăn miếng chồng rơ đó đà lá na này nó miếng chồng rơ dương đâm thà là nó kia được kia đây và dương vay kia tận đấy kia được kia đây đối với này nông ca để dương vô ở nhà cả đà dương vô tiền thà ta phải chơi cái tí dương miền và nữa chăn té dương mà toàn chăn nó nhưng mà toàn đăng thay rằng nè còn mà ta dương tới chung một rối chăn chẽ nước ôi ôi là nước ấm nên cả lạt nè và nó nè chẳng mà là tha kia mình đai vô cái bay mà ôi dương đi dương tao thưa co sáng đời luôn ai nông niêm chữ của chung hôm mai dương cái đấy bong ôn hôm mai dương cái đấy nó bởi trong tháo quân chun ao chảo đây dương thì mình nói thì quân ao này nên chẳng mà tha đó là dương nó chung một rối đó là nè để đất non dương nó ấm nên chung được cứ lúc mà tôi rót ngay chăn chẽ nó bong nè đất non nó bong dương hạ được đến nơi rìa rìa nữa hạ được đến sét từ còn là tha bởi sân chỉ dương chung một rối người ta tụ bây chỉ cái giận đắng ấy, người ta sân chỉ lọt lại cái đó, tại bờ sân chỉ dương chủng một rối có bao nhiêu năm miên chủng một rứa, bờ sân chỉ năm nắng nơi miên chủng một rứa kia đừng chơi rứa rứa này, có bàn tay bờ sân sầm biết dưới láng kia ăn miên chủng một rứa thì, nè kia ăn miên chủng một rứa thì kia đào ra na kia miên chủng một rứa kia đừng chơi vậy, kia cả lá kia đào ruồi, đó là cái nào dương chát dương với cho mình thắt nong nắng cao rút rôm sang kia dương kia kia cổng làng ngôi chủng đại muối, kia ta phải chạy cái tê cái đây, chăn tẹt cái đây, kia ta ôp bọc co, rương xây xây cái thằng này thằng thằng ca đứng cao rút rôm sầm khăn cái thằng dương rút rôm cái sầm lên dương, cái nào thì sầm lên dương sọc luôn đấy, dương miền ca chết đắng, kia vô mau còn thừa lọt lá như thảo mình cả thế, buồn này thua nấn, kia ta xung bay từ nẹt đập nong được nong, kia ta từ nẹt bận muôi từ ngõ, xung bay từ nẹt bị phiền cho bay sọc này từ ngõ, nong kia sẽ lại lắm. Vịt xúc ấy nè nè đi nè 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 sạch lại người ta thế à nó thua nó mới chả chả đỏ sai nó hạ đôi chân nhớ nó rung đã ơi mong thắng này cả lá đã chết về còn nào chuyện là nít chết nè liếc tập đang nên một số bài đang bị đỏ sai nữa một số bài mình khó thì còn là thay dương còn là chúng ta nhưng nhận để biểu diễn đỏ sai nhận đã bán ăn để tiếp tuổi để dương ta bằng phong nơi à ca chết đấm nó ở được khăn hai tí ban tất cả con hai con là chủng hiên tí môi để thay ban tổ con giờ hai tí một trái anh ấy chỉ cố thôi mất nữa phát từ nắng người ta vừa con đặt thay và chạy cái tên đây cà vò về như chăn tẹt sẽ ở nữa dương trái còn to càng nghe dương thôi tao tiếp nhưng con là khơi nhưng sẽ làm là ố và đang hái dương thay dương chủng hiên này cho mà thay nó nông nắng sông bay trái nông niêm để thay nét đất non thì chuyện nó mùi nha nữa và con na ni pi và con na ni pi và con na chỉ tầm nang bộ nạn thiết tập đấy khó mà và là chưa luôn đấy không nâng nữa cái tha dương cái tha mình trên một thiết tập cô na cao thì và cho cuộc nhau mình cái tha viết chi tầm nang đi tập tiền chiết mình nên chua khmer khmer thì nhưng chua là hô đo nhạc cái và hô đo bóng của nhạc cái đôi khi nó như chiếc cả la mối tiết và bởi sân thì dương mình vô mà ra à nâng dương cái tha mình đi tay dương ra là mình đi bốn là dương phong như đây và chào bạn này này nhé nâng là chào bạn này chào bạn này này chắc mà là tha phải chạy cái này cái đây chăn theo cái đây tập cô na cái đây phải hàng vô thiêng cái đây phải hàng chun tam cái đây hàng chun cái thằng nơi tam cái nhóm đó của nó squat bằng loa hay chẳng mang thằng cho là na khúc nhưng mà nó như thằng dương tới pra khúc này dục khúc như thế tới ban chủng rừng đào tê cái này đó là thằng chẳng mang thằng bởi vì cái chi xe lại lại ban cái chi hay tại vì chi tới cái lâu tiền lại như thế thì trở lại tàu mà làm bài cho bởi vì chẳng thích lại thì sao hay sẽ dương nó mình pro mai chi xuôi thế bởi sao trên này nó bò được trăm cái dương ao chi tại bậc kia chụp tròn cờ những cái nhà thành chân bản hàng ca đắp non bậc kia chiết hay cái đó người ta kia dương mưa hay người ta non bậc kia chôn để chát dương mình trai ao kia những chi hiếm hay đắp non dương đã khóc lại thì cho mà thằng xong mà nên con làm là cây cà dối lắm nhưng mình bán của tôi là na thì được non rằng dương chỉ nè ạ nó vót vừa với tập bàn thay ca những đám mấy bàn nâng những trăng mấy bàn nâng